Iha tempu badak, Komisaun Antikorrupsaun sei investiga Ministru Turizmu Manuel Florêncio da Canossa Von. Komisáriu Komisaun Antikorrupsaun Adérito Tilman hateten, investigasaun ne'e relasiona ho desizaun Ministru Turizmu hodi autoriza loke kasinu iha Dili. KAK iha kompeténsia bele halo investigasaun ba kazu sira ne'ebé envolve autoridade públiku. Ami iha kompeténsia. Posibilidade mós bele loke investigasaun ba kazu. Iha posibilidade bele loke investigasaun, la iha problema. Presiza denúnsia keza husi parte. Be ami ema bele denúnsia, ami bele halo proativu, halo investigasaun rasik. Bainhira husu ba Ministru Turizmu Manuel Von kona-ba planu investigasaun ne'e, nia rasik lakohi ko'alia, maibé nia dehan katak desizaun hotu-hotu ne'ebé nia halo la'ós nia desizaun rasik. Ida-ne'e la iha komentáriu ba ne'e. Tanba iha señór Primeiru-Ministru ninia kompeténsia, i buat hotu sei la'o di'ak hela. Ya. Antes ne'e Ministru Turizmu ho nia vise asina ona akordu ho kompañia internasionál rua, maka hanesan ho Motomo husi Japaun no Double Six husi Indonézia, atu investe iha kasinu no hotel. Maske nune'e akordu ne'e hetan suspensaun husi Primeiru-Ministru Mari Alkatiri tanba konsidera la tuir lei. Servisu de Rejistu i Verifikasaun Emprezariál Institutu Públiku, SERVER, seidauk simu notifikasaun ruma husi Ministériu Turizmu kona-ba kompañia internasionál Hamatomo husi Japaun no Double Six husi Indonézia, tanba seidauk hetan sertifikadu investimentu. Azinha Lola, Aniceto Leite, GMN.